Jika kamu berani memulai, kamu punya dua kemungkinan. Yang pertama, kamu berhasil. Yang kedua, kamu tidak berhasil. Tapi jika kamu tidak berani memulai, kamu punya satu kepastian, yaitu kamu tidak berhasil. Emas sekalipun yang hampir semua orang menginginkannya, toko-toko emas masih berusaha keras dapatkan pembeli. Mobil sporty yang hampir semua orang menyukainya, itu tenaga marketingnya kadang tidak mencapai target penjualan. Penjual beras yang jelas-jelas makanan pokok kita sehari-hari, masih ada yang bangkrut dan pindah ke usaha yang lain. Jadi jika ketakutan menjadi alasan, maka solusinya adalah menjadi kaum berbahan. Tapi sampai kapan? Hari ini mungkin kamu nyaman, tapi besok